Możesz. Witajcie Roztomili Ludkowie, mamy do was dzisiaj nowe wiadomości Autobriefu. Trochę nas sam nie było na kanale, ale są my nazot, a że jest Genewa Motor Show, to mamy wam do pokazania pora nowości, które nas sam zainteresowały. Siedlimy się z chłopcami, fajnie kawamy się naparzyli, otwarli się komputer i przejrzeliśmy się to wszystko, co tam te producenty nam chciały pokazać. No i wybraliśmy pora nowości, w której wydawało nam się was zainteresują. I tak, słuchajcie, Ferrari pokazało model 812 Superfast, tak on wygląda. Jest to pewnego rodzaju nawiązanie do modelu F12. Będziemy sam mieli motor 6,5 litra, będzie miał 800 koni. Oczywiście jest to V-ka, 12 cylindrów. Auto będzie przyspieszać do setki w jakieś niecałe 3 sekundy i będzie jechało 340 km na godzinę. Około, bo to jest tak do końca, to jest nie wiadomo jak to będzie wyglądać. Wewnątrz auto dostało nową deskę rozdzielczą, nowy system informacyjno-rozrywkowy i do tych, co tak się pasjonują bardzo z motoryzacją, warto powiedzieć, że jest to pierwsze Ferrari, co będzie wyposażone w elektryczne wspomaganie kierownicy. Inny włoski producent super samochodów pokazał nam nową wersję swojego modelu, mianowicie chodzi o Lamborghini. Jest to nowy Hurricane, którego nazwali Performante. I różni się on tym od tego standardowego Hurricane'a, że będzie miał 30 koni więcej, czyli teraz moc będzie wynosiła 640 koni mechanicznych, a to wszystko będzie pochodziło z silnika V10 5,2 litra. Oczywiście napęd na 4 koła, no z zewnątrz to tak, to jest właściwie standardowy Hurricane, ale tu chodzi o to, że właśnie ta moc została zwiększona. 7-stopniowa skrzynia biegów, oczywiście dwusprzęgłowo, także na pewno warto się na te auto zwrócić uwagę. Teraz przenosimy się do Anglii i obejrzcie sobie nowego McLarena 720S, następca modelu 650S i pierwsze co sam widać na pierwszy rzut oka, słuchajcie, to jest ta rozbudowana aerodynamika względem tego starego modelu. W McLaren Technology Center siedli se i zrobili naprawdę mocno zaawansowany, aerodynamicznie drogowy super samochód. 7-stopniowo tu będzie skrzynia biegów, dwusprzęgłowo, 720 koni będzie generował silnik V8 i naprawdę jest to ciekawa propozycja, bo auto wygląda naprawdę fajnie, jest sam ostry przodek, widać sam wpływy tego starego modelu, ale ty z flagowego modelu P1. Łostowimy na wyspach, ale zmienimy trochę koncepcję, bo przenosimy się teraz do rodziny SUV-ów, czyli aut, które lubią wszyscy ludzie, co na jesień spadają im liście na droga i już nie mogą wyjechać normalnym autem i no muszą sobie kupić taką kobyła i jechać nią do roboty. Słuchajcie, i tak Range Rover pokazał nowy model Velar. Jest to czwarty model w rodzinie Range Rovera i to jest takie ciekawe połączenie, bo zamysł był taki, żeby to auto łączyło cechy zarówno SUV-a, jak i coupé. Wyszło im to, bo jak widzicie auto ma taką fajną, dostojną i potężną sylwetkę, ale zarazem tu są takie elementy, na przykład ten lekko podcięty zadek, które czynią ją taką lekką konstrukcją i fajnie to wygląda, fajnie to się wszystko komponuje. Najmocniejszy silnik, jaki sam będziemy mieli, to jest 380 koni, będzie miał 3 litry pojemności, oczywiście napęd na 4 buty, no bo jakby to w Range Roverze mogło być inaczej. Ma zadebiutować latem tego roku na wyspach, cena to ma być coś circa about 45 000 funtów, czyli jakieś po dobrym kursie 220 000 złotych. Teraz z Anglii przenosimy się do multikulturowej Szwecji i tak ich flagowy producent samochodów, czyli słynące z bezpieczeństwa, słuchajcie, z elegancji Volvo, zaprezentowało nowy model XC60. I już na pierwszy rzut oka widać sam wpływy serii V, serii S, cenowego XC90, które naprawdę wyglądają fajnie. I tu Volvo zrobiło taki myk, że zastosowało system SPA, czyli przesunęli delikatnie przednią oś do przodu, przez co wydłużyła się maska i teraz auto już nie wygląda jak typowy SUV, ale tak trochę jak taką 5-drzwiową limuzyna.
Co by tu jeszcze powiedzieć? Srogi nacisk jest położony na wykończenie samochodu, na materiały, jakie są zastosowane w środku, tak samo jak na technologia, która jest w tym Volvo zastosowano. Jeżeli chodzi o jednostki napędowe, to będziemy mieli ta sama gama silników co w XC90, czyli 2-litrowe silniki będziemy tu mieli. Jeszcze nie wiadomo, jak to będzie wyglądać z mocami, ale spekuluje się, że to ma być 250-316 koni mechanicznych. W takich wersjach to ma być mniej więcej dostępne. Obejrzymy, jak to będzie, jak już Volvo wprowadzi to auto do sprzedaży. Teraz w końcu jadziemy do Reichu. Wszyscy czekali na to, kiedy pokażemy coś z Reichu. I z Reichu pokazujemy nowego Volkswagena Arteona, w którym zajarał się absolutnie cały internet. Kiedyś Volkswagen miał w gamie auto, tak Passat to był CC i richtig wyglądało to fajnie, łamało te niemieckie kanciaste formy, musiał być ten sztym, wszystko tam po niemiecku Ordnung muss sein. Potem wypuścili CC, który był richtig fajny, a teraz wypuścili Arteona, który, słuchajcie, wygląda jak nie niemiecki. Bo tak, jest to taki powiew świeżości, elegancji, bo jak się porównacie go na przykład z Golfem albo z typowym Passerati, no to nie powiecie mi, że to nie wygląda fajnie. Bo my sam kupa nowej technologii, będzie tu fajnie wykończone wnętrze. Niemcy mają właśnie położyć jeszcze większy nacisk na wykończenie tego auta. W najmocniejszym silniku ma mieć 276 koni, to będzie silnik TSI. Z zewnątrz naprawdę z przodku widzicie takie połączenie 6 pasów. Łączy się to wszystko ze światłami w technologii LED, a zaś zadek tego auta nawiązuje, kiedyś był taki model Sport Concept GTE. Oni go pokazali w Genewie 2 lata temu i zadek tego auta mniej więcej, jakbyście się popatrzyli na tamten model i porównali go z tym, to mniej więcej będzie podobne. Do fanów TDI, króla polskiej wsi, będą te silniki diesla oczywiście. Na dzień dzisiejszy nie wiadomo, wiele to będzie kosztować, będzie się szło zrobić takie bariery jak na przykład napęd 4Motion, czyli na 4 koła. Słuchajcie, pakiet Airline, w którym to auto pewnie jeszcze lepiej będzie wyglądać niż wygląda. Obejrzymy, jak się to będzie sprzedawać, ale naprawdę Volkswagen zrobił coś, czego się po nim nie spodziewał. Łastowamy w Reichu i teraz mówię wam do pokazania amerykańskie auto, które zwykły Kowalski kojarzy z Niemcami, bo przecież Ford jest z założenia marką amerykańską, no ale Niemcy go tam potem wyszły fuzje, nie fuzje i teraz jest, rozumiecie, niemiecki. W każdym bądź razie jest nowa wersja Forda Fiesta ST i tak jak utarło się, że te Fordy to są takie, wiecie, takie no wiecie, tam Ford gówno Ford, nie tam gotki, śmotki, to usłyszycie se beleka, jak będziecie gadać z jakimiś tam mechanikami, czy tam ze szwagrem, jak tam będziecie kupować auto. Ale robi zajebiste rzeczy, jeżeli chodzi o sportową stronę tych autów, bo był kiedyś Focus ST, Mondeo ST, rozumiecie, kiedyś w rajdach Ford przecież odnosił sukcesy, Colin McRae jeździł Fordem, nieodżałowany pamięci kierowca rajdowy i takie małe hot hatche, jak to nazywają po angielsku, z angielskiego, naprawdę, jeżeli chodzi o te w wykonaniu Forda, to jest piękna sprawa. Mamy tu silnik 1.5, który z 3 cylindrów generuje moc 197 koni mechanicznych. Ford generalnie jakaś tam poszło w ta technologia EcoBoost i tak dalej. Na razie się to sprawdza, jest ponoć żaden wał korbowy bokiem nie wylos, ale z takiej pojemności, taką moc z 3 cylindrów to jest naprawdę osiągnięcie. Do setki pojedzie poniżej 7 sekund. Agresywno oczywiście sylwetka, mamy tu 18-calowe felgi aluminiowe. Auto jest oczywiście obniżone, usportowione. W środku mamy, obejrzcie sobie, takie fajne przeszycia. Wszystko sprawia, że czujemy się tak, jakbyśmy siedzieli w rasowym, sportowym aucie. No i na pewno będzie sobie nim szło fajnie pojeździć, bo lekkie auto przede wszystkim, mocne,
i na pewno przyjemność z jazdy takim małym hot-hatchem będzie bardzo, bardzo srogo. Zadebiutować mo w sprzedaży w 2018 roku, także w to byście tam chciał se go kupić już teraz wartko, to jest, musi się uzbroić trochę w cierpliwość. Tak jak porażecy na tej Genewie naprawdę nas zaskoczyło, to co zrobiła Kia, słuchajcie, Kia, producent, który wyprodukował model Picanto, w którym jeżdżą wszystkie emeryty górnicze, pokazał coś takiego. Oczywiście to jest wcześniej było wiadomo, że to wlezie taki model Stinger, ale słuchajcie, że to jest Kia, to jest coś nieprawdopodobnego. I tak, jestem teraz trochę w szoku, przez to się trochę zamieszał, ale obejrzcie się, jak to auto wygląda. Jak ktoś to obejrzy w lusterku, to się pomyśli, że to jest jakiś niesamowity, sportowy, rozumiecie, piękny samochód, a to będzie miał znaczek Kii na masce. Ale chwała im za to, bo widać, że marka idzie do przodu. No i co by tu o tym aucie powiedzieć? Napęd na zadek, co jest następną fajną rzeczą, albo na 4 koła będziemy sobie mogli tutaj wybrać. Oczywiście zaś silnik niestandardowy, tak jak to Kia se lubi wciepnąć, jakieś 1.7, 1.5, to tak tu jest 3 litra. Jest to silnik V6 i 370 koni będzie miał w najmocniejszej wersji. I na koniec mamy coś szalonego, czyli coś, czego w najbliższym czasie bardzo dużo pojawi się w czerwonym kolorze na naszych drogach. Do wszystkich instruktorów nauki jazdy mamy informacja, że wyłazi nowy Yaris. I będzie to hybryda, słuchajcie, bo Toyota idzie dalej w technologię hybrydową, oni tam ograniczają emisję, ratują małpy, lwy, drzewa, lasy amazońskie, słuchajcie. I ta hybrydowo Toyota będzie na naszym rynku, to jest silnik 1.5 100 koni, słuchajcie, jak do tego wlezie kursant, nie? I naciśnie ten gaz i z tej hybrydy, on tego nie usłyszy, bo to tych silników to nie słychać w ogóle, ale jak on to pociśnie z tych 100 koni ta moc, to zaraz egzamin za pierwszym razem zdany. Wszystko jest fajne, nie? Bo do tych przodków takich średnich w Toyocie my się już przyzwyczaili, nie? Ale to, co oni zrobili z tego zadku, to naprawdę wygląda tak, jakby my w latach 90. postawili kamera na japońsko druga. No jak można było tak dupne lampy dać na taki mały zadek, słuchajcie. Nie wiem, no można się to w to kupić, znaczy auto nie jest złe, bo wiadomo, znaczy się tam za Toyotą nigdy nie przepadał, za Yariską, bo to takie zawsze do mnie było kosmiczne w środku, kosmiczne na zewnątrz, jest te stare tam z lat 90., ale już tam jest trochę starej daty, to już jest inna większość, słuchajcie, ale no na pewno jak oglądają nas młodzi widzowie, którzy będą wybierać się na prawo jazdy za 2 lata, to możliwe, że będziecie z taką hybrydą się tam jeździć i się będziecie uczyć tam tych wszystkich łuków, placów i tak dalej. Fajne autko, no obejrzymy jak to będzie na żywo wyglądać, bo ten zadek na tym zdjęciu, no to faktycznie jest taki, no mnie nie przypadł do gustu, nie? Możecie tam mi w komentarzu napisać, że jest na przykład, nie wiem, ciulnięty z kuli tego, że tak uważam, no ale tak mi się wydaje, że no mnie się to nie podoba osobiście, ale to taka ciekawostka, tak jak godą do wszystkich instruktorów nauki jazdy. To jest wszystko, co mieliśmy dzisiaj do was narychtowane. Myślę, że fajnie mi się w ta podróż dookoła genewskiego świata tu ze mną zeście się wam fajnie się wam podróżowało. No i co? I mamy przygotowane już bardzo dużo nowego materiału. Myślę, że na tym kanale będą się teraz coraz częściej pojawiać nowości. Nie tam raz na pół roku, tak jak to było do tej pory. Wleźcie se na nasza strona, bo ona jest na bieżąco aktualizowana, bo tu my go nie dbo. Tam są te wszystkie opisane nowe auta, jakieś zmiany w przepisach. Są tam też oferty samochodów, możecie se przejrzeć, jakbyście se chcieli coś tam kiedyś kupić, jakieś auto, możecie se wleźć, obejrzeć. No i słuchajcie, dajcie nam lajka, subskrypcja, followa na Instagramie, a w niedziela Farożowi na taca. Trzymcie się, pyrsk!